Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V12 Slim. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V12 Slim fait un bruit bizarre, cela peut indiquer un problème avec le moteur. Ce bruit inhabituel est souvent le signe d'une usure ou d'un dysfonctionnement interne. Ignorer ces symptômes peut entraîner des dommages plus graves, rendant la réparation plus coûteuse. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'un outil de levage en plastique, de gants de protection et d'un nouvel ensemble de moteurs. Pour commencer, assurez-vous que votre Dyson est éteint et débranché. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Faites attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager le boîtier. Une fois les vis retirées, utilisez l'outil de levage en plastique pour ouvrir délicatement le boîtier. À l'intérieur, localisez le moteur. Il est souvent fixé par plusieurs vis et peut être entouré de câbles. Débranchez soigneusement les câbles en notant leur position pour le remontage. Retirez les vis qui maintiennent le moteur en place avec le tournevis cruciforme. Une fois les vis enlevées, tirez doucement le moteur pour le sortir de son emplacement. Remplacez-le par le nouveau moteur en suivant l'ordre inverse, fixez-le avec les vis, rebranchez les câbles et refermez le boîtier. Assurez-vous que tout est bien en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement le filtre et le réservoir de votre Dyson. Un bon entretien prolonge la durée de vie de votre appareil et évite les bruits indésirables. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.